dra-mañ 'meus ket 'meus ket kontet anezhi penn a zo. Istor Theodor ha Théophile, daou paotr yaouank kozh a oa labourat en ur ferm hag a oaint e chom e kostez Bolazeg. Nemet ar re-mañ a oa grik ebet gante, e c'houlennent james da zen ebet sikour anezho, setu bon en em zemerdent o-daou quoi. E, e mod a c'hellen ivez, maleüruzamant eh ben a oa deuet an tad an tad da vervel hag a ranke bezañ graet an traoù e-giz ma e gledie hag Théophile oa aet da welet an aotrou person hag an aotrou person a ra ya met an hanter-mañchoù 'vezont ket graet evit un dra ivez goût ouzon n'oc'h ket pinvidik met mestra bezañ pet n'em eus ket kalz a dra ivez da vevañ. Bon, setu oc'h a kompren penaos a rin-me an taol d'ober an traoù propr ivez pa n'em eus ket arc'hant. Hag an aotrou person na veze ket o familh dezhañ a oa aet da welet Chan Yvonne, a oa 3000 bleg e tout, e tont en-dro da ar vered hag a c'houlenne diganti da Théophile a zo e-unan bremañ e marv he zad. Oh, o ket ket ur breur en deus. Ah ya, n'am eus ket bet gwelet anezhañ biken. Ouio, me ar re neus ar re zo filet e e treuzeg Menez-Are aze. Me soñj eo da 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 zerc'hel un atant e-kichen Boneur. Ah bon? Ben marteze gant hennezh vo vo moien d'ober afer neuze. Oh, gwelloc'h eo deoc'h mont da welet anezhañ kar ma ranker kas ul lizher dre post hag c'hoazh a-vec'h ma lenno anezhi pa n'o anezhi. Setu ma lenn aotrou person daet din mont da welet kar an enterrement rank bezañ paeet din. Ah bon, allez, an, an, a oa aet gant e char-à-banc staget ar gazeg Bijou ha dav etrezek Bonheur. Pa oa engavet aon a oa e c'houlenn digant dud pelec'h emañ chom Teodor amañ. Oh, penn penn a-barrez aze emañ, un ti bihan hag a vez alies ar chiminal a vez a vez mog o tont da outi. Bon, marteze 'gavin oh met an hent n'eo ket brav hein, diaoul zo war an hent ha tout. Oh, setu ar re zo kras an traoù neuze ganto. Bon, engavet ti e ti Théodore, an aotrou person oa soñjal, ma marteze 'vin resevet mat, marteze 'mo pred mat da zebriñ kar me zo tont da a-bell mestra d'ar bolazeg hein, n'eus un tamm naon din. Hag oa e c'hareal e soñjal 'nije bet poulet pe un dra bennak pe un tamm kig sall hag oa soñjal un dra tout. Bon, Donc Théodore, eh ben, ben ar fin, a-vec'h ma ouie e oa marv e zad, setu an aotrou person a lâre dezhañ. Hag an, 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 ben ar fin a lâre dezhañ mont d'ar taol, dont en ti. Setu an aotrou person oa aet war da he heul. Oh, pa 'na gwelet an ti oa mogedet tout. Oa kemet ur, ur penaos Ur choutouroun eo war an oaled. Oh là, en autre, soñj en autre person, n'eo ket amañ ni 'mo poulenn ha traoù da zebriñ an daou. Setu a oa kejemant e vouzelloù ober trouz deja. Mat, a oa kinniget a oa banne jus dezhañ, banne jus streng ma fin. Bon, estra na lonket anezhañ. Hag a c'houlenne, ben c'houlenne digant Théodore neuze, penaos 'vo graet neuze. Oh ben m'on ket va-unan hein, ah bon, familh 'peus c'hoazh? Ya, ya, ur c'hoar am eus, ah bon, ha petra 'ra neuze? Oh, honnezh zo troet fall. Ah ya, troet fall? Oh, Doue d'e bardono. Lar din petra noz? Mais honnezh zo aet da seur, da seur? Ha petra 'ra anv eo? Skolastik. Ah, an anv-se 'vez ket lakaet ken, ker. Skolastik. Ah, ah bon, ah, mais n'eo ket dat ur... n'eo ket dat ur machine a obenn gant ra honnezh zo dime gant Aotrou Doue n'eo ket n'eo ket a-barzh deoc'h lâret ken e troe fall n'eo ket gwir ha dime gant Aotrou Doue ah bon non emañ ket soñjet dra hell a Théodo bon ha. Ben, goude war-dro a ranko bezañ graet an enterramant neuze hag a vo e Bolazeg peogwir o breur zo chom aon. Dont a ra da oh ya sur mont a rin d'an enterramant sur. Bon ha goude neuze pa vo erruet en-dro d'ar vered a deur da sakristiri hag a vo graet a roin ar fakturenn deoc'h. Ya, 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 gwell e vo, là, bon, an aotrou person tont da gêr, buan ma c'helle gant evel char-avañk, ya, bijoù, na mall da zont en-dro ivez peogwir a oa komañset ar glav d'ober. Bon, ha devezh, an devezh an enterramant neuze, oa ket bet kalz a dud peogwir a oa lâret deoc'h da gentañ, a oa ket kalz a familh ivez, a gerent kentoc'h. Bon, ha setu Aet da sakristiri neuze da d'ober da baeañ ar fakturenn, graet a-walc'h. Hag da reiñ anezhi da Deodor kar hennezh a gaoze muioc'h evit Teofil memestra. Hag a lâre dezhañ ya, ya, a oa sakre priz. Bon, allez, oh, met penaos a raoc'h da baeañ neuze? Moier zo deoc'h da baeañ e div wech pe teir gwech. Oh, ne veze mat ac'hanoc'h. Peogwir a pa lâret deomp bomaik pe un devezh all a oa va c'hoar din-me gant Aotrou Doue, ben c'hwi zo gant Doue ivez pour kement reiñ ur fakturenn da breud-kaer neuze.